Saya mulai, Pak. Oke. Selamat sore, Bapak Hadi Jatayu, Koordinator Bidang Public Relation. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada kami, kelompok 2, dengan saya Bintang Maharani, dan rekan saya Esther Oktaviani, Bernadetta Setiawan, dan Karifa Rida Syafina. Kami dari Prodi Marketing Communication Universitas Esa Unggul. Pada kesempatan ini kami ingin mewawancari Bapak selaku dosen kepala peminatan sebagai narasumber kami dalam kampanye festival musik Sounds of Tomorrow, Shaping the Future with PR Power, yang dirancang untuk menonjolkan peran public relation Universitas Esa Unggul dalam membangun hubungan, menciptakan citra positif, dan memperkuat eksistensi kampus pada publik. Saya beri sedikit ringkasan kampanye yang telah kami buat. Sounds of Tomorrow, Shaping the Future with PR Power adalah festival musik yang tidak hanya menghadirkan hiburan, tetapi juga menjadi platform strategis untuk memperkuat peran public relation Universitas Esa Unggul di mata mahasiswa, mitra, dan masyarakat luas. Melalui festival ini kami menunjukkan bahwa public relation Universitas Esa Unggul memiliki kemampuan profesional dalam membangun komunikasi strategis dan mempromosikan kampus sebagai lembaga yang inovatif dan mendukung perkembangan talenta muda di Indonesia. Kami juga ada beberapa pertanyaan untuk wawancara yang akan kami berikan untuk Bapak Hadi. Yang pertama, nanti pertanyaannya bisa bisa disampaikan kepada rekan saya Bernadetta. Ya, selamat sore Pak. Pak, saya izin bertanya. Sebenarnya ini pertanyaan dari kita itu ada 5. Yang pertama itu, bagaimana pandangan Bapak mengenai peran PR dalam mendukung kampanye pemasaran, khususnya dalam konteks tema Sounds of Tomorrow? Mbak, ini sudah di-record belum sih? Sudah sih Pak, udah saya record sih Pak. Oke, baik. Tentunya terima kasih banyak teman-teman ya atas kesempatannya dalam dalam bentuk wawancara yang Anda lakukan pada sore hari ini. Tentunya ini kan menjadi bagian dalam luaran tugas yang konsep proposalnya itu sudah saya terima beberapa waktu lalu. Jadi konsep Anda ini adalah bagaimana menyelenggarakan special event. Temanya adalah Sounds of Tomorrow gitu ya. Di pelaksanaannya ada di universitas. Nah, kebetulan di sini adalah Universitas Esa Unggul. Nah, pertanyaannya tadi yang saya simak itu bagaimana sih kira-kira peran PR mendukung kampanye pemasaran tersebut? Tentunya berbagai macam pendekatan untuk membangun hubungan dalam kegiatan PR ini. Berbagai macam cara agar efektif, berbagai macam metode agar efektif. Anda bisa melakukan yang paling efisiensi adalah melalui media sosial yang sudah Anda bangun. Harusnya jadi saya yakin teman-teman sudah membangun media sosial yang Anda buat untuk memberikan exposure yang lebih luas. Word of mouth tentunya ke dalam rekan-rekan mahasiswa, tapi juga ada media yang digunakan oleh di sini kan outputnya adalah generasi muda gitu. Yang paling relevan adalah media sosial. Dan spesifik lagi media apa yang Anda gunakan yang lebih mempunyai exposure tinggi gitu ya, Instagram, TikTok dan lain sebagainya. Tujuannya apa? Untuk membangun engagement internal dan eksternal. Internal adalah mahasiswa, eksternal adalah
apa sih namanya partisipan masyarakat yang mempunyai hobi untuk mengunjungi festival musik tersebut. Dan ketika Anda membangun engagement tersebut melalui metode-metode yang tinggi seperti misalkan Anda menggunakan influencer atau Anda menggunakan band-band favorit untuk apa sih namanya dalam kegiatan festival musik tersebut, saya rasa cukup relevan dan cukup memberikan apa ya namanya ya, kegiatan tersebut menarik untuk dilakukan. Walaupun teman-teman juga harus membedah kegiatannya, pasca kegiatannya agar itu terlaksana dengan baik gitu ya. Tapi sekali lagi itu akan panjang untuk didiskusikan, tapi saya harap teman-teman sudah mempersiapkan itu agar dari pra sampai pasca itu berjalan dengan baik dan lancar. Singkatnya sih begitu, gitu ya. Dan kalau misalkan ini dibuat dalam periode-periode akan datang, itu saya harap itu dibuat secara konsisten. Jadi periode ini dibuat beberapa kali dalam apa sih kesepakatan antara panitia dan universitas, misalkan setahun sekali atau 6 bulan sekali atau 1 semester sekali, sehingga momen itu schedule itu bisa dilihat oleh audiens dan akan menjadi waiting list lah untuk program ini ke depannya akan kita kunjungi lagi, periode ke depannya akan kita kunjungi lagi. Itu mungkin strategi-strategi PR yang bisa diimplementasikan. Mungkin itu. Baik Pak, terima kasih atas jawabannya. Lalu saya ada pertanyaan lagi nih Pak. Untuk pertanyaan kedua, menurut Bapak bagaimana cara mengukur keberhasilan upaya PR dalam kampanye pemasaran festival musik, khususnya dalam hal peningkatan citra Universitas S1? Oke, baik. Berbagai macam pendekatan, berbagai macam metode untuk mengimplementasikan itu melalui metode konvensional atau melalui metode digital, gitu ya. Metode konvensional seperti Anda melihat seberapa tinggi audiens yang hadir di lapangan, gitu ya. Itu pasti akan terlihat sejauh mana efektivitas implementasi PR ini ter apa terjalin dengan baik atau terlaksana itu secara konvensional. Misalkan Anda akan melis audiens yang akan hadir atau kalau misalkan model-model di PRJ, mungkin kalau teman-teman tahu kan ada kehadiran audiens ya yang mereka akan mendapatkan potongan harga dan lain sebagainya untuk melihat seberapa banyak audiens yang akan hadir. Itu melalui konvensional. Kalau melalui digital sudah sangat banyak ya, ada survei, ada statistik, kalau media sosial kita bisa membangun engagement dari apa sih namanya komentar audiens, kira-kira nih audiens ini apa sesuai nggak sih perspektifnya dengan kegiatan tersebut, relevan nggak sih, menyukai nggak sih, singkatnya begitu. Itu kan bentuk transparansi yang bisa kita lihat untuk kira-kira ini audiens mempunyai challenge seperti apa untuk panitia selanjutnya atau untuk kegiatan selanjutnya, harapan mereka, sehingga konsistensi yang dibangun dari insight yang didapatkan dari audiens yang hadir itu bisa memberikan inspirasi untuk bisa memberikan tantangan ke depannya untuk kegiatan ini bisa berjalan dengan baik dan lancar serta semakin menarik ke depannya. Harapannya seperti itu. Berbagai macam metode. Jadi singkatnya saya memberikan kesimpulan bisa melalui konvensional, bisa melalui digital. Harapan saya dua-duanya itu bisa diimplementasikan agar kita bisa mempunyai data yang bisa kita komparasi di tiap periode-periode berikutnya. Baik Pak, terima kasih jawabannya. Untuk pertanyaan selanjutnya akan dibantu oleh Esther ya Pak. Ya, baik Pak. Mengenainya saya mau untuk pertanyaan ketiga,
dalam konteks kampanye Sounds of Tomorrow, bagaimana PR dapat digunakan untuk memperkuat pesan, pemasaran, dan menjangkau audiens target secara efektif? Boleh dibantu, Pak? Oke, baik. Sekali lagi mungkin dua metode ini yang bisa diimplementasikan, konvensional ataupun digital. Kalau konvensional mungkin Anda bisa memberikan narasinya melalui MC atau melalui apa sih namanya tokoh-tokoh yang hadir atau aktris-aktris yang hadir gitu ya, untuk mensosialisasikan kira-kira message apa yang ingin disampaikan, narasi apa yang ingin disampaikan kepada audiens secara langsung. Tapi kalau misalkan Anda ingin menyampaikan melalui digital, tentunya kan berbagai macam pendekatan seperti copywriting, apalagi deh poster flyer yang kita memberikan message-nya kepada audiens dengan tema-tema yang sedang berjalan, tema-tema yang sedang hype. Beberapa waktu lalu kalau tidak salah ada kampanye PR terkait dengan bagaimana meningkatkan donor darah gitu ya kepada audiens yang akan hadir. Strategi seperti apa sih yang efektif bisa disampaikan kepada audiens, dan goals-nya adalah audiens yang ingin ikut donor darah tersebut. Nah, itu kan berbagai strategi yang akan diimplementasikan. Kalau misalkan di musik itu seperti apa? Apakah itu disisipkan knowledge ataukah disisipkan terkaitan dengan program-program universitas atau bisa memberikan inspirasi audiens? Tapi kan sekali lagi ini kan implementasinya, ruang lingkupnya adalah universitas Esa Unggul. Jadi teman-teman ada keterbatasan di situ untuk menyampaikannya, tidak bisa secara luas gitu ya. Ada unsur knowledge di situ, ada unsur ada harapan di situ untuk memberikan message kepada audiens. Jadi singkatnya saya memberikan poin adalah narasi yang kuat, lalu Anda bisa membangun media relasi kepada audiens tersebut agar bisa membangun engagement yang baik. Lalu mungkin Anda juga bisa membangun engagement kepada influencer gitu ya, sehingga influencer bisa confirm hadir di kegiatan Anda. Itu bisa membangun exposure audiens untuk hadir. Dan mungkin tambahan terakhir, kalau ingin luas lagi, Anda bisa membangun community engagement mungkin ya. Jadi pasar Anda bukan audiens secara halayak, tapi community hadir di sana gitu ya. Jadi kan itu bisa memberikan satu audiens yang secara community itu hadir di kegiatan Anda tanpa bingung untuk mencari audiens karena sudah dalam community tersebut gitu ya. Mungkin yang menjadi challenge teman-teman yang bisa saya sampaikan mungkin seperti itu. Baik, terima kasih Pak. Setelah ini akan teman saya bawakan pertanyaan, yaitu Bintang Maharaj. Untuk pertanyaan keempat, saya ingin bertanya bagaimana campaign festival musik ini dapat mencerminkan nilai-nilai dan keunggulan Universitas Esa Unggul seperti fasilitas akademik dan inovasi universitas dalam kurikulum. Terima kasih. Oke, mungkin dua poin besar yang Anda tanyakan, fasilitas dan kurikulum gitu kali ya. Kalau misalkan fasilitas mungkin karena ini berkaitan dengan exposure pada kegiatan ini, ya kita sajikan fasilitas-fasilitas yang ada di dalam Universitas Esa Unggul tersebut untuk memberikan nilai plus gitu ya. Penyelenggaraan musik itu menggunakan fasilitas yang ada di kampus gitu ya. Terus kalau misalkan kita berbicara ini disajikan kepada media sosial melalui live streaming, berarti kan kita menggunakan fasilitas-fasilitas yang baik gitu ya. Lalu
ruang publik, misalkan kegiatan Anda itu eksternal, itu di mana titiknya, apa sih namanya, situasinya seperti apa, itu kan juga bisa memberikan atmosfer positif kepada audiens gitu ya. Jadi sebisa mungkin the best fasilitas yang diberikan oleh Anda, yang dipunyai oleh Universitas Esa Unggul disajikan dengan baik, karena bagaimanapun itu kan akan berimplikasi, audiens akan merekomendasikan, kalau di dalam marketing kan word of mouth gitu ya, merekomendasikan bahwa universitas ini menyajikannya dengan sepenuhnya dan terbaik seperti itu, gitu ya. Kalau itu untuk fasilitas. Kalau kurikulum mungkin saya bisa menyampaikan, misalkan ada beberapa pendekatan mahasiswa terbaik, apa sih namanya, berprestasi untuk tampil gitu ya, di dalam kegiatan Sound of Tomorrow tersebut gitu ya. Pengembangan kesempatan mahasiswa atau kreativitas mahasiswa yang bisa ditampilkan, dance ataukah pokoknya yang relevan dengan kegiatan musik tersebut gitu ya. Jadi itu bisa memberikan satu aspek positif di aspek kurikulum. Oh, ini bahwa selain disajikan dari pendekatan musik, teman-teman juga menggunakan pendekatan kurikulum, yaitu adalah mempunyai mahasiswa untuk kesempatan tampil di publik. Tentunya mahasiswa yang berprestasi untuk mempunyai kesempatan secara internal dia tampil di publik, secara eksternal memberikan exposure, oh ini ternyata yang tampil mahasiswa yang berprestasi di bidangnya. Mungkin seperti itu. Baik, terima kasih Pak atas jawabannya. Selanjutnya akan dibawakan oleh teman saya, Pak Rifa. Oke, selamat sore Pak. Saya ingin mempertanyakan, menurut Bapak, seberapa penting kampanye PR seperti ini dalam mendukung perkembangan mahasiswa dan juga kemajuan Universitas Esa Unggul ke depannya? Terima kasih. Oke, baik. Tentunya berbagai macam aspek yang bisa ditangkap ketika kegiatan ini dilaksanakan. Kalau kita berbicara PR kan kita mengelola image gitu ya. Berarti kan image dari universitas itu sendiri dalam pelaksanaan kegiatan Sound of Tomorrow tersebut gitu ya. Itu yang pertama. Lalu yang kedua, kalau misalkan kita berbicara perspektifnya di sini adalah sebentar ya. Perspektifnya di sini adalah bagaimana sih implikasinya di universitas. Berarti kan tingkat kepercayaan audiens dalam melaksanakan kegiatan, dalam menerima message yang disampaikan dalam festival tersebut, musik tersebut gitu ya. Tentunya perlunya pengembangan mahasiswa, perlunya kesempatan apa ya namanya? Saya kurang nangkap sebentar. Peran kampanye PR dalam mendukung pengembangan mahasiswa ya, pengembangan mahasiswa ke depannya. Pengembangan mahasiswa yang salah satunya tadi, mahasiswa punya kesempatan, kalau kita secara spesifik di sini kegiatan adalah campaign musik, berarti kan kita berbicara kegiatan musik tersebut salah satunya adalah mempunyai mahasiswa berprestasi tampil di depan umum gitu ya. Tapi mungkin Anda bisa meningkatkan exposure-nya lebih luas lagi, tidak hanya berbicara pada kapasitas musik itu aja, tapi bisa di berbagai aspek-aspek yang lain yang menyinggung kegiatan-kegiatan di universitas. Misalkan kita masukkan beberapa kegiatan-kegiatan akademik di sana, seperti bagaimana sih mahasiswa itu mampu untuk memberikan kegiatan-kegiatan akademik. Kan kalau di lingkup universitas itu ada penelitian dan lain sebagainya, berkolaborasi dengan dosen gitu ya. Dan juga mungkin implikasinya yang paling penting adalah penerimaan mahasiswa baru untuk bergabung
dalam kegiatan perkuliahan, khususnya di Fakultas Ilmu Komunikasi. Poinnya seperti itu. Kalau untuk kapasitas di mahasiswa gitu ya. Tapi sekali lagi yang menjadi atensi saya adalah ini yang Anda sampaikan di sini adalah goals-nya akhirnya. Tapi prosesnya dari pra sampai produksi sampai pasca itu selain komitmen juga harus teamwork yang baik gitu ya, sehingga harapannya itu bisa terlaksana. Dan implikasinya kalau universitas adalah bagaimana mempercepat jumlah mahasiswa bisa join di dalam bergabung di Universitas Esa Unggul yang dipelopori dalam kegiatan kampanye ini. Paling seperti itu, Mbak. Baik, terima kasih banyak Pak Hadi atas waktu dan pandangan yang telah Bapak berikan. Wawancara ini sangat membantu buat kami memahami lebih dalam tentang peran strategis public relation dalam kampanye. Ya, Pak. Yang terakhir saya kurang konsen, tapi semoga menangkap message-nya ya. Paling seperti itu. Oke. Ada lagi mungkin? Ya. Kami berharap juga melalui campaign yang kita buat ini, Sounds of Tomorrow, bisa dapat menunjukkan bagaimana PR mampu membangun hubungan yang kuat, mengkomunikasikan pesan secara efektif juga, dan berkontribusi positif bagi perkembangan kampus dan mahasiswa juga. Sekali lagi kami mengapresiasi waktu Bapak dan wawasan yang Bapak berikan kepada kami. Terima kasih Pak atas waktu. Sama-sama. Sama-sama. Terima kasih.